Meski banyak jalan provinsi yang rusak bahkan putus, namun Ketua Komisi 4 DPRD NTT menegaskan pemerintah tidak mengalokasikan dana khusus untuk perbaikan jalan dalam waktu dekat. Yang ada hanya dana tanggap darurat pada Badan Penanggulangan Bencana Daerah. Hujan dengan intensitas tinggi dalam 2 pekan terakhir yang melanda Provinsi Nusa Tenggara Timur menyebabkan sejumlah jalan raya yang menghubungkan kabupaten yang satu dengan yang lainnya putus. Seperti di Kabupaten Sika yang menghubungkan Kabupaten Ende dan beberapa kabupaten lainnya di Trans Utara Flores putus total. Tidak hanya itu, di Manggarai Timur jalan yang menghubungkan sebagian kabupaten di Manggarai Raya ini juga putus, yang menyebabkan akses dari dan menuju kabupaten-kabupaten di daerah itu terhambat. Ketua Komisi 4 DPRD NTT David Melowadu kepada media mengatakan, meski banyak jalan provinsi yang putus akibat diterjang banjir, namun pemerintah provinsi tidak memiliki anggaran khusus untuk secepatnya memperbaiki. Dana ini menurut David tidak ada di Dinas PU, yang ada hanya di Badan Penanggulangan Bencana Daerah. Kenapa? Karena memang ya dana kita untuk infrastruktur tidak signifikan untuk bisa menanggulangi atau mengakomodir semua ruas yang ada provinsi. Karena ruas kita ini sudah 2.400-an lebih kilo di 22 kabupaten satu kota ini. Nah, jadi anggaran pun untuk infrastruktur, misalnya DPU yang khusus jalan itu ya hampir 100 miliar saja per tahun. Artinya untuk saat ini tidak ada anggaran untuk perbaikan dan oh itu kan harus ada perencanaan dulu. Oh, iya. Kecuali ada kami seperti usulan kami bahwa di setiap di Dinas PU itu ada dana tanggap darurat, itu bisa dieksekusi langsung. Sekarang kan untuk menanggulangi jalan putus akibat bencana ini harus koordinasi lintas instansi. Tidak hanya itu, Komisi 4 DPRD NTT juga menyadari hampir 40% jalan provinsi dalam keadaan rusak karena dana terbatas, di mana setiap tahunnya pemerintah Pemprov hanya menyanggupi 200 miliar yang dialokasikan untuk Dinas PU. Dari alokasi dana itu sudah termasuk jalan, jembatan, dan irigasi. Selain itu, penganggaran di dinas tersebut berdasarkan rencana, sementara bencana tidak dapat diprediksi. Dari Kupang, Fabianus Benge, Tim iNews memberitakan.